gwaith bach i chi boys. Mae 16,000 o bobl yn graddio mewn ffasiwn pob blwyddyn yma ym Mryden. A ble dyn nhw gyd yn mynd? Graduate Fashion Week wrth gwrs. A pwy sy'n cael media pass? Oh yeah, fi. Fi yma, just saying. Mae llawer o bobl yma, dwi'n credu mae'n eitha boblogaidd. Ti'n gobeithio ti ddim yn mynd ar goll? Daeth 45 prifysgol i gyd i ddangos eu gwaith ar stondinau ffasiwn enfawr. Ti really yn hoffi y stondin yma. Mae rhai o'r ffrogiau yn eitha gwahanol a dwi'n really hoffi yna. Mae ffrog hon yn un o fy ffefryn o stondin yma. Mae'r lliwiau oren a'r melyn yma wedi gweld ar y catwalks yn wythnos Fashion Llundain, so mae'n eitha ar trend i fod yn onest. Dwi really yn hoffi gwaith yma. Mae'r collar turtleneck yma yn really mewn ffasiwn ar y funud, a'r ffordd maen nhw wedi gweithio fe allan o glân yn really unique. Really hoffi dar yma. Dwi gyda'r cynllunydd, a mae'r gwisgoedd na wedi cymryd o leia 300 o oriau. That's mental! Mae'r sgidiau yma yn amazing. Mae yna llawer o gwahanol fathau. Rhain wedi cael ysbrydoli, dwi'n credu, gyda rhyw fath o tribal. Ni'n cael esgyrn fan hyn a'r plu. A mae'r rhain fan hyn, dwi'n credu, maen nhw'n edrych ar sportswear sydd yn eitha current ar y funud. Caru rhaina. Dyma rhai o fy hoff eitemau. Dwi'n meddwl bod nhw'n barod i wisgo, ond maen nhw'n gwahanol i unrhyw beth dwi wedi gweld o blaen. Y ffordd mae gyd wedi plethu a'r cymysgedd o lledr. Mae'n cael rhyw fath o edrychiad fel Japaneaidd. Really cool. Dwi wedi bod yn cerdded o gwmpas nawr o'n tipyn, ond amser mynd mewn i'r catwalk ar gyfer Prifysgol Northampton. O'n i ddim yn meddwl bod yn edrych fel hyn. Reit, ble mae'r pit? Cafodd 20 prifysgol y cyfle i arddangos eu gwaith ar y catwalk, a dyma rhai o'r uchafbwyntiau. Ac ar ôl gwylio ambell i sioe, ges i gyfle i ddal lan gyda Nia Richards ar stondin Prifysgol Cas Newydd. Fi wedi bod yma ers dydd Sadwrn, fi'n dangos gwaith fi, portfolio fi ar y stand. Yn dy portfolio, wnes i gweld fel bag, beth oedd hyn ar gyfer? O fi wedi ennill cystadleuaeth le oedd fi wedi bod wneud print am bag tot. So dyma fi'n neud hwnna a dyma top 10 yn cael ei roi mewn i fel public vote. So oedd fel blog hefyd le oedd pobl yn gallu voto a es i ennill wedyn. A beth am y wythnos Graduate Fashion Week? Ti wedi gwneud llawer? Wel fi jyst wedi bod fan hyn a bwys stand ni rhan fwy o'r amser, ond mae'n neis i gweld pobl yn cerdded, dod i gweld gwaith ti. Neis i gweld pobl eraill hefyd o gwahanol prifysgol hefyd i gweld beth nhw wedi bod yn gwneud hefyd. Felly, rydw i wedi gweld llawer ar y catwalk. Roedd Grace Golding wedi dangos casgliad o Birmingham. Roedd casgliad yn dangos patrymau o textures wedi creu gyda digital printing. So roedd cymysgedd. Oedd e'n dod lawr y catwalk a ti'n meddwl, ydy hynna'n defnydd neu graphic printing? Really diddorol. Casgliad arall o'n i wedi mwynhau oedd Holly Jane Smith o Birmingham. Roedd e'n cynnwys y Evil Eye na, a mae hynna'n really trendy ar hyn o'r bryd. Mae wedi cael ei defnyddio gan bobl fel Lady Gaga, Madonna, pethau felly. So mae'n eitha tywyll, ond mae hi wedi cymysgu fo gyda lliwiau really llachar. Un casgliad oedd fi ddim yn really impressed gyda oedd Prifysgol de Montfort. Roedd nhw wedi fel defnyddio gormod o textures, patterns, gyd wedi clasio gyda gilydd. Oedd e fel doedd ddim yn gallu gwneud penderfyniad ar eu casgliadau. So,
dwi wedi mwynhau fy hunan. Wnes i ddim cael unrhyw freebies, gutted, ond dwi'n cael gwahoddiad ar gyfer after show party. Felly, fi'n mynd. Ta-ra!